Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo jeˬ chaˬ ve 100,000 baꞈ awˬ hk'oˆ chaˬ ve law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ yuˬ tawˆ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ leh jeˬ chaˬ ve 100,000 chaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve chi teˇ maˬ lehˬ yuˬ baˬ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ puiˇ g'a cawˬ ve yoˬ. Poˬ iˉ hpuˇ, miˬ hkui hpuˇ, naˆ tsuhˇ hpuˇ, g'aˇ hpuˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ law k'o, ca tsuhˇ ca ngaˬ leh awˬ muiˬ caˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ ve 100,000 awˬ hk'oˆ chaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo piˇ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˬ taˇ htaˇ maˇ piˇ k'oˆ a ve chi teˇ hkui k'awꞈ piˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ mehˍ, กดไลค์ กดแชร์ te leh le nyi ma suhˍ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo jeˬ chaˬ ve 100,000 baꞈ awˬ hk'oˆ chaˬ ve law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ yuˬ tawˆ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ leh jeˬ chaˬ ve 100,000 chaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve chi teˇ maˬ lehˬ yuˬ baˬ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ puiˇ g'a cawˬ ve yoˬ. Poˬ iˉ hpuˇ, miˬ hkui hpuˇ, naˆ tsuhˇ hpuˇ, g'aˇ hpuˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ law k'o, ca tsuhˇ ca ngaˬ leh awˬ muiˬ caˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ ve 100,000 awˬ hk'oˆ chaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo piˇ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˬ taˇ htaˇ maˇ piˇ k'oˆ a ve chi teˇ hkui k'awꞈ piˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ mehˍ, กดไลค์ กดแชร์ te leh le nyi ma suhˍ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo jeˬ chaˬ ve 100,000 baꞈ awˬ hk'oˆ chaˬ ve law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ yuˬ tawˆ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ leh jeˬ chaˬ ve 100,000 chaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve chi teˇ maˬ lehˬ yuˬ baˬ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ puiˇ g'a cawˬ ve yoˬ. Poˬ iˉ hpuˇ, miˬ hkui hpuˇ, naˆ tsuhˇ hpuˇ, g'aˇ hpuˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ law k'o, ca tsuhˇ ca ngaˬ leh awˬ muiˬ caˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ ve 100,000 awˬ hk'oˆ chaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo piˇ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˬ taˇ htaˇ maˇ piˇ k'oˆ a ve chi teˇ hkui k'awꞈ piˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ mehˍ, กดไลค์ กดแชร์ te leh le nyi ma suhˍ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.